Ie, genedl annwyl, mae Sam yn ôl ar y sgrin. Na, nid rhaglen goginio yw I, ond rhaglen sy'n rhoi rhagflas o'r arlwys sydd I ddod ac ailflasu rai oedd yn teithio yn yr wythnos a fi. Felly, Sam ar y sgrin, bob nos Sul ar eich hoff sianel Gymraeg.